Орто Халыма районун баһылыга Евгений Слепцов лидер оҕолору кытта көрүстэ. Аан бастаан буолбут тэрээһиҥҥэ район бары оскуолаларын көхтөөх үөрэнээччилэрэ кытыннылар. Бу туһунан Александра Хабычарова сюжетыгар. Ойуһардаах орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Снежана Винокурова бырааттыы Лаптевтар сырдык ааттарын үйэтитиигэ икки сылтан бэттэх научнай конференцияҕа кыттар. Ол курдук киэн туттар биир дойдулаахтарыгар анаан сквер тутуллуутун туруорсар актыбыыс кыыс оройуон баһылыгын кытта көрсүһүүгэ биир бастакыннан кэллэ. Сквер туттараарыҥнабын бэйэм бөһүөлэкпэр. Онно уже бэйэбит головабытын кытта кэпсэппитим. Жиркова Елизавета Николаевнаны кытта кэпсэппиппит, кини билэр, кини сөбүлэспитэ. Уопсай суммата примерно 105 тыһыынчаны көрбүттэрэ. Мемориальный досканы уже заказтаабыттара. Уже үлэ бара турар. Онно бу былаан благоустройство сылыгар туолуо диэн эрэнэбин. Ити курдук «Спектр» оҕо киинигэр буолбут көрсүһүүгэ лидер оҕолор нэһилиэктэрэ, оройуоннара сайдыытыгар кэскиллээх этиилэри киллэрдилэр, ыйытыылары биэрэн хоруйдары ыллылар. 25 оҕону кытта көрүстүбүт. Онно бэйэлэрин этиилэрин этиннилэр. Салайааччылары кытта аһаҕастык үлэлиэхтэрин баҕаларын көрдөрдүлэр. Баҕа санаалара улахан. Бэйэлэрин нэһилиэктэригэр, бэйэлэрин оскуолаларыгар интэриэстэрин барытын билэн тураннар боппуруостары биэртилээтилэр. Онуттан мин санаабар манна көрсүһүүлэр наадалар. Быйылгы үөрэх дьылыгар Орто Халымаҕа 13 оҕо тэрилтэтигэр барыта 1022 оҕо хабыллар. Онтон бэлиэтээн эттэххэ, эбии үөрэхтээһиҥҥэ оройуоҥҥа улахан болҕомто ууруллан биэс сыллаах сайдыы программата ылыллан турар. Онуоха бу үлэни «Спектр» оҕо айымньытын киинэ сүрүннүүр. Александра Хачарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.